ឯកាមិនដល់នឹងដែលសន្សំក្នុងសណ្ដានបាននឹងវាដោយអនន្តរបច្ច័យអនន្តរោបនិស្សយបច្ច័យបកតោបនិស្សយបច្ច័យនេះអានឹងបានឲ្យសន្សំក្នុងចិត្តសណ្ដានរូបនឹងវាអត់មានអនន្តរៈទេនៅពេលដែលស្លាប់ទៅរលត់ទៅទាំងអស់អត់មានរូបជាអនន្តរបច្ច័យនៃរូបបដិសន្ធិទេប៉ុន្តែវាមានកម្មជាបច្ច័យឲ្យរូបនឹងកើតទៅវាអត់មានរូបដែលរលត់ទៅជាអនន្តរបច្ច័យអីទេប៉ុន្តែចុតិជាអនន្តរបច្ច័យនៃបដិសន្ធិដល់អញ្ចឹងទៅបានវាប្រមូលបានទាំងអស់ហ្នឹងបដិសន្ធិហ្នឹងវាប្រមូលអ្វីអ្វីដែលសន្សំក្នុងសណ្ដាននឹងបានទៅទាំងអស់នឹងឯងដោយសារវាមានអនន្តរបច្ច័យនឹងវាបញ្ជូនណាវាគណៈមួយទៅគណៈមួយអាហ្នឹងវាជាធម្មជាតិមិនមែនយើងចេះធ្វើទេសំបីតែពេលសង្ឃលក់សម្រានលក់ក៏វាមាននឹងឯងពវង្គសន្តតិហ្នឹងក៏វាប្រមូលអ្វីអ្វីដែលសន្សំហើយហ្នឹងមកគណៈក្រោយក្រោយទាំងអស់វាជាធម្មជាតិអញ្ចឹងដែលឈ្មោះថាចិត្តនឹងដោយអត្តសន្សំសណ្ដានដោយអំណាចជវនវិធ័យដែលឈ្មោះថាចិត្តនឹងដោយអត្តសន្សំវិបាកដោយអំណាចកម្មកិលេសវាច្រើនទៅតាមលក្ខណៈរបស់ចិត្តនឹងអញ្ចឹងរឿងរូបនេះវាមានការបែកធ្លាយចោលទៅមួយជាតិនឹងអញ្ចឹងទៅទេអ្វីដែលយើងត្រូវមើលថែគឺចិត្តសណ្ដាននេះដែលវាសន្សំតភពជាតិកំណើតនឹងរហូតដល់ទៅញ៉ាំងលោកតរៈធัวឲ្យបានសម្រេចអញ្ចឹងក្នុងការដែលយើងរស់នៅនេះវាមិនមែនយើងយកជាបឋមប្រធានសំខាន់ក្នុងរូបកាយទេរូបកាយនឹងគ្រាន់តែដើម្បីញ៉ាំងជីវិតិន្ទ្រីពីព្រោះជីវិតិន្ទ្រីវាត្រូវតេតួងនឹងរូបនឹងមើលថែសុខភាពរូបរាងកាយនឹងអាហារបរិភោគនឹងនេះបើអត់មានអាហារបរិភោគទេធ្វើម៉េចទំនប់បម្រុងដល់ជីវិតិន្ទ្រីបាននឹងឯងទាំងហើយដល់តែពេលយើងបានរស់ហើយតែរស់ធ្វើអីអានឹងឯងដែរយើងត្រូវយល់ពីប្រយោជន៍ខ្លឹមសារនៃការប្រើប្រាស់បច្ច័យ4នោះព្រះអង្គអនុញ្ញាតបច្ច័យ4ដល់បព្វជិតគឺដើម្បីបព្វជិតប្រព្រឹត្តនៅក្នុងសិលសមាធិបញ្ញាសាងព្រមយានហ្នឹងគឺជាប្រយោជន៍នៃការប្រើប្រាស់បច្ច័យ4គឺស្ថិតនៅក្នុងការអប់រំសមថៈវិបស្សនាដែលបព្វជិតលោកមានចតុបរិសុទ្ធសិលហើយពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គតែងតែប្រកាសសមថៈវិបស្សនានឹងឯងដើម្បីជាថ្នាំព្យាបាលរោគក៏បានចង់ពោលថាជាក្បូនក៏បានជាព្រមយានក៏បានគឺថាជាដំណើរទៅកាន់ព្រះនិព្វាននឹងឯងពោលគឺបដិបត្តិរំលត់នៅកិលេសនឹងឯងរំលត់នៅលោភៈទោសៈមោហៈដោយអំណាចនៃញាណទេសនវិសុទ្ធិយាវតេវៈអនុបាទទាបរិនិព្វាន ណត្ថា នឹងគឺនិរោធអរិយសច្ចៈនឹងឯងដោយការអប់រំនៅវិសុទ្ធិនឹងទៅដល់ថ្នាក់សមុច្ឆេទបហានៈទៅបានសម្រេចនៅនិរោធអរិយសច្ចៈតាល់តែអប់រំទៅដល់ថ្នាក់សោតាបត្តមៈសកតាគេមិមៈអនាគេមិមៈអរហត្តមៈបានសម្រេចនិរោធអរិយសច្ចៈរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនអត់មាននរណាសម្រេចឲ្យនរណាបានទេអត់មាននិរោធអរិយសច្ចៈនៅឯណាស្រាប់ស្រាប់ទេតាល់តែអប់រំអរិយមៈរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនបានមាននិរោធអរិយសច្ចៈនិរោធៈហ្នឹងគឺការមិនកើតឡើងនៅទុកការដែលមិនមានសង្សារវដ្តតទៅទៀតដោយអំណាចអរិយមគ្គនឹងឯងបានសមុច្ឆេទបហានៈនៅហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខនឹងអញ្ចឹងបានជីវិតដែលមិនដឹងទីបំផុតខាងដើមពីត្រឹមណាមកនឹងចូលមកដល់ភូមិព្រះអរិយជាព្រះអរិយបុគ្គលលោកនៅយ៉ាងច្រើន7ជាតិទៀតនឹងអានឹងដោយសារអីដោយសារមានសោតាបត្តមគ្គជាដើមនឹងឯងអានឹងឯងឃើញរៀងរៀងព្រះអង្គរៀងរៀងខ្លួនហើយអត់មាននរណាធ្វើឲ្យនរណាបានទេអញ្ចឹងបានយើងរស់នៅសប្ដងត្រឡប់មកសេចក្តីខាងដើមវិញតែយើងគិតថាថ្ងៃហ្នឹងអញត្រូវធ្វើអីការងារយើងចេះតែមានហើយដើម្បីយើងចិញ្ចឹមជីវិតរស់នៅ
bàn tay complex ca nghe sầm khăn để dân ban chụp nâng phổ put nè put thang sara năng cái cha mi ấy tham mang sara năng cái cha mi ấy sang khang sara năng cái cha mi nè cứ trời tăng chất à ngày nay anh trời thay ra xa chất dân vừa bị thay ra xa ấy ta thay ra xa ấy thay ra xa khluôn rồi đó này dân tay cho này dây tu tới ấy bình trọc bình là cô mình chẳng phụ thật nè căn và phụt ở xa xa nà tế bịa cu xóm ấy mở thay ra xa luôn á anh ảnh ta dân dân này dây dàng bình mọt thật thay ra xa luôn nâng ta dân xâm đau ta lơ ấy luôn nâng nâng ảnh chẳng đó chả ơn dân kết rương sốc của phía plâu cài nâng ảnh mình mến thả nẹn dây nâng mình vô lê mến mến gặp tha thay ra xa luôn nâng gặp mình đăng thả thay ra xa ấy thế thay ra xa chỉ vết ruột nữ sốc cập hiếp lâu cài nâng cầm ai prăng bê cài lô vị chư ấy ấy chân tư vì giặt bị dây phơ đập ná tam lâu cầm ai cửa thân nạ ấy ấy tầng ảnh nâng có bằng ta nơi khăn ông bà bút ra xa xa ná có bà ông xâm đánh tì rương thay ra xa luôn nâng ạc ta năng chế và dạng chế nhé rạc thay dạ nén sâu rạc hình tăng nâng ảnh và đăng thật luôn nâng chế tì xa lắng gặp bấy thay ra xa luôn nâng ao chế ca ra xa đó là o nâng cứ xâm đau dốt thay ra xa chật thay ra xa cổ xa là thua tớ ban chế tì bưng đầm bấy ơi luôn nâng rùi tì bạp nâng ảnh mà nụ chlát cứ mà nụ để che chui luôn ảnh ảnh rùi tì bạp mà nụ đầy miên bản nhá cứ chìa mà nụ đầy che chui luôn ánh ấy ruột bí sạc đầy tục còn là sọc khao bản nhá và đệ lê phô cả ban đôi chùm buộc nơi bản nhá nằm áo nơi sạc đầy sọc nâng ảnh chẳng xua bình chìa mà đoàn tiệt nâng ảnh xua tràn đoàn xua thà ta dương miên kết thật ngay nâng anh trời thay ra xa chết đại rì tê nâng ảnh chẳng rương thai ra xa chất ni dầm khăn nè nè dân dân mơ mơ mà nu dân đề bị coi chở rết bị coi chở rết dân dây thật cút của bạn đây nè nâng ai nhờ hốt đo tư mình đăng xâm lị bằng bệ ấy ấy chân tứ bệ áp tạc thá lục bình dùa nơi cơ nông bộ vật rương ra rồi bò bề thề rây bản niệm về sẽ thay thị còn này đèn khăn ông chạ cạn bị bạt niềng nâng miền bị bạt đời xa côn đại chi ti sờ lạnh nâng bạt bong chỉ vật từ nâng anh chẳng nâng anh sờ lạnh côn nâng là hốt đau từ ắt che sờ lạnh luôn anh chẳng sở lanh nẹ đợt tây đo từ mình che sở lanh luôn ai nâng nâng đi về chơi hồ về dây nâng ai chứ vượt bờ thì sạt dương bằng ôn con trai đồng o cùng đo thân nạ sở lanh nẹ đợt tây mình che sở lanh luôn ai biệt biên luôn ai sở lanh khớp rương sở lanh bạch mạch cả đói bạch mạch cả đói cùng plek thai ra xa khluôn chân cá dân tư sở lanh nhà đầu tư nằm khnề bộ bật ba bậc cam ấy ấy chân tư mà mở ở nâng chơi sở lanh nhá nhà đầu tư nâng ảnh lanh ôn na sở lanh bon na phần ở chơi sở lanh khluôn ấy bộ bật ba bậc cam sen sen chân tư trời tốt nông bạch chở bon nâng có miên mà mở miên chơi sở lanh khluôn ấy chân hay mấy chỗ đó đó thà chết sờ lanh nè rồi tây thấy anh từ từ biệt biên luôn anh đại ca bộ bớt ba bậc cam nâng chân anh nâng cầm đo từ thân nạ dân cất mình khơi như ấy nô nâng anh sẽ cái đây phần nâng là ná có cái chết sờ lanh đôi từ dân đây cào mao nơi chỉ sạt lốp nơi chỉ bật thoát chuẩn nâng ảnh để chết tên miên á, dì cái đây sẽ lanh đôi rìa kia nâng
cô có bay cây cho má có việc miên đấy à sẽ đây sẽ là nâng mà nụ dưỡng của miên đôi chạy khá nâng quân tay kì chê miên thì cái đây ọt thôn kì chê đăng thả mấy cu à mấy mình cu về mình đã kê ọt sở lăng thế rồi tôi tệ bởi hà na kia mi chẳng tới bàn lục sở mùi chê tẹp bà hàn nạ nâng ảnh ở rương rìa kia nó về đây thì miên châu cam nu bùa chị bắp về chết chứ mình toàn xem ra anh na kia mi mẹ có nơi thì miền vấn đề lục prang prang tam pre vi ni lục prang ot thuần lục prang sưng ruom cái nói về trời pưng smart ở đây luôn ai nhưng ai cầm áo bọc prut vây về to về khó về cầm chung vì pro rừng cam mà chăn tệ ní về mền co là gian là mất tê về chỉ sệt trời chăm tê dân và mát phê và hết về tiền dân vân tầm lệ tê không rừng áp ao rừng mình là o đòi về cáp sen sen nhưng ai công từ sai cục chờ mùi vía bật mến tại vía miến a đi xoắn cứ sọc sau mà nó bàn tay lắc tập phở đau cả hai đã cay lên chừng lâu phe tại một phe ruộng sẽ đây tốc ở ca trường vàng đội nuôn là miền nục ấy chừng mới mới nuôn là miền nục nâng phục vụt ở ông truồng tra sầm đài nhé mẹ thụ vía mà nhà tây pê lô nè dìa và bà băng để bà chật tệ dạ tê chạ bà chật tê bà băng à thạ bê lô tục kháng này kia chật tệ nâng vào ông xâm đánh bà cua bê lô để bà bằng toàn ai phó dù là thạ bà nâng bà em đôi tự khám mùng mẹ thụ vía mà nhà tây bê lô đó là bê lô bà nâng ai phó bà bà cua bê lô nâng ánh đó nơi sự đây tục thông nông cà nô hay mơ mơ nơi nông ạ về chay nở rỗ rồi tại bật tu chỉ mui nông bật nén ở bao bàn nà nông ai mơ mơ rương quát từ sáng xá tiền dân thì dễ chia bọc quần chân men phần tay bật tu là nam bàn thế vì pro bị chỉ rương rìa kẹt tu sạ mồ hạ men là na từ phơi khuôn ai người con để thả dân đăng tam thua đây bật put ở on sầm đáy dân nông khnê bật giặt bật dài anh tư vì pro anh đi về chia mê rộp và đôi chị ta rộp nó về riêng cho riêng đá bình phun bình sọc dưỡng chất thì chui và giặt và giải anh chui ra xa ca phía khá niên chẳng tơ vì pro rộp và cà miền chẳng dàng nà mình anh đi về chia cổ thật nạ bị chăm vật và sẵn xá sạch lột dưỡng sạch thì chỉ nẹ ruộng cổ thật ngọt khá niên chất thì chui khá niên tới tam đẹp và bụt rõ ấn truông tra sầm đại anh bạp màu nâng nâng ao dân tự sạch đây tư bình tốt tự mơ nghe mơ thao ngà ná ọt tê vì bố mình miên là ná thôi lô phẹt tư xạ mô hạ ở khuôn anh tê cổ và ấn cổ khá niên nâng tôi chỉ thà là ná cổ và bân ná cả đau đôi thà bệ tê và tốt rư xung bây tê mê rìa thì rìa đó thì lô phẹt tư xạ mô hạ chênh máu phụ bút bát ấy bây giờ phải chơi cái bút bát ấy, bây giờ là hòn bát ấy mơ mơ đó thì lâu phẹt tôi xạ mô hạ trên máu chia bọc quân để cua đó ca cửa rốt ấy miền nơi cái lãnh na đây xâm rạp ở dân to tiệt nó dân dân nơi to cái lãnh na tiệt đó lâu phẹt tôi xạ mô hạ trên ô máu bó mình phai vùng cung cửa rốt chia bây giờ là hòn nó dân mình chia đẹp la giờ mấy giờ mơ mơ miền ấy đây xem rạp ở dân tiêm ti thả ao bậc khay na sọp nâng là o giờ mấy tờ ti tới là o o trem nâng ấy chỉ tu tứ nó dừng mình chạm bạch thả to tại bia bị chơi cái put bia sama sam put ấy thế o để lục phe tô sạ mô hạ nâng co chỉ ti cái rốt cao cây đọc cây lên cả hai anh nâng mà dân che cất đội lục phe tô xạ màu hạ ba nó là tiền to là vật hạt đó vật hạt ập rum chìm ra anh sẽ tập than đi pasana tiền cứ ca ập rum chìm ra anh tập than đi pasana nâng tới dân bàn đăng chỉ vật vật ở sòng xa nè về ập miền chỉ sạch chỉ bọc quần na thế cái này son là mất thật luôn dướng son là mất thật nét đất tây cái nào để miền thầm nu xả su pi sam mật tệ sạch chạ hay nâng pạ ra mặt sạch chạ nè còn là nâng ảnh để put bỏ thì sạch nơi khai phải xây hà nội nâng giờ nào
rừng mà nuôi dưỡng nó là để son là mọt nần ở nhà vây để chia bo là mát nó cứ vật là son xa chia tầm nó này son tha là thua sật để to kia nâng anh dần nâng anh to tập về dương miên thì pas ná ban dương ham khoát nơi à sạc cai dẹt tịch thệ nâng à sạc cai dẹt tịch thệ nâng về ở miên mà chập và cam khăn thép và vật nè để son là mọt mà ong mà nẹ ní tha chia ong na bọc cua na thế còn để dương son là mọt ong ni ong nu bọc cua nu vấn đề về ăn miên tịch thệ tới bậc căn tha chỉ sát bậc cua ấy thế cứ đăng tha chỉ song kha là thua sật to để miên vipassana chấp bàn dương duân âm pi ca đo lục hệ tổ sạ màu hạ đói cùng nứt samma tịch thệ cái này hay dương bàn cùng nứt samma tịch thệ nâng mau pi na dương chơi để cất tha luôn ai nhé mền tê presley bớt phần riêng đó sầm đai anh không sầm ma thì thệ sâu đó nòng bay đọt lên một phây à presley bớt tha ạ của sao là cắm mà sai ạ của sao là mùn ấy bây giờ mình ở rung bị pasana thế thơm mấy đập và sâu nâng dồn ạ của sao là cắm mà sai ạ của sao là mùn cái này dương đập tha dồn lấy bản thể ạ có sao là mũ lô phê rồi bỏ dường rồi bỏ nẹ đợt tì dường dùl chấm về dùl được cái nông sẽ cái đây bật cắn về men dùl trừ tam sàm ma tịch thệ để bệ sở đây bót sầm đây như ngày nà lô phê tô xạ mô khá rồi bỏ dường rồi bỏ nẹ đợt tì để thơ nơi ạ có sao là cầm về nơi tầm miên bộ quân nẹ thơ tầm đáy lần để bệ sở đây bót sầm đánh ạ của sao là cắm ạ sầy ạ của sao là mùl lục phê tô xạ mô hạ nó chỉ mùl chỉ hê tóc bạch chỉ giao chỉ phải cháy này ạ của sao là cắm đó tại dân ọp rung bị bác sở na tới ban về miên sầm ma tịch thế khơi ạ của sao là cắm ạ sầy ạ của sao là mùl với ọt miên nẹ na nẹ thơ cắm nâng tê cơ rõn tại sao là mọt tê xong là mất tha ông ni thơ cam ni ông nu thơ cam nu chẳng tử còn tới việc ở miền tịch thệ tới bậc căn đó nè na thơ tê rồi cho nên cổ sa là cam a sai cổ sa là mồn a lô phe a tô sa a mồ hạ cái này nâng anh để nằm ở miền cổ sa là cam nâng anh chẳng cứ bột bò thì sạch dương trâu tè ập rum chặt chấm ra ơn bản nhà tập dân chết để vua khăn ông phổ bút ở đây ca nâng bàn chữ tư vì rùa nơi khăn ông và sốt đây phổ ông xâm đáy phổ ông xâm đáy đời ọt miên lô phẹ tô xạ mô hã dân vua kỳ lê tư sẽ đạp phổ sốt đạp phổ thua phổ ông từng nghe ấy vua trớ rồi là dân prang prang dần rằng prang phạt đi bắt ọp rùm rươi rươi tới dân sắc xa và bút đi ca tới căn tại vô căn tại miên chùm rư hồi nà cứ tiền bệ vị này tiền bệ sâu tiền bệ vị thòm nâng miên chùm rư đòi át thạ đòi thòm mẹ đòi tê sở ná đòi át thị cầm mẹ nâng cứ miên chùm rư buôn giang đôi khi chăng tiền bệ vị này tiền bệ sâu tiền bệ vị thòm nâng bên dây chùm rư mà múc vì nấy chữ đời cách và sâu chữ đời ác và đạo bị thâm chữ đời dập hề với ấy nó anh ta đôi khi nó cứ đời ác thá thâm mẹ tê giờ ná thị cầm mẹ chẳng tệ tuôn nâng bột bò thì sạch dương ọp rung bản nhà luôn anh tớ đập và thua tớ chết thì bị rùa lãng an và sâu từ đây cả đây và bút ca đây đấy phân tế miên ca dưa đăng chiền mồn đói xả ma tịch thệ nâng chẳng nè na để dân cất tham mình là o và phân mê và phân đây na cả đời đó thì lục hệ tô xạ mô hạ trên máu vì miền cọt nâng thừa cọ đường ấy tiệt phân tế dân ở che đó dân ở che cất đó mà một tí dân sầm qua thà lục hệ tô xạ mô hạ nâng rộ bó nẹ nâng ấy dân cất thà nà ná của miền lô phẹt tô xạ mô hạ đấy bần đôi mình khăng đôi cọt chẳng tờ
luôn dương nâng có miền lô phẹt tôi xạ mùa hạ chẳng đai phần tế nơi kết thật khoan bao chuyện kê chẳng thử nâng ngàn chẳng à nâng mà ông phi dương về nơi chọp đôi sạc ca dạ tịch hệ mòm khăn ở tàn miền tạ tiền kẹp và hà nạ ấy khá thế mình chăm bách to là sự mùi chê tệ chỉ bây sao ta bắn ấy tới thế nơi chia và thôi chuẩn mến bằng tay miền ca ọp rung vì Vipassana chẳng về miền ca liệt bong sự ca dạ tịch hệ nâng đòi tạ tiền kẹp và hà nạ tới miền ca dù đăng tới chả hơn nơi khăn ông bạ ra mặt ta thua nâng chẳng khăn ông ca để dân che cất đỏ lộp hẹ tô xạ màu hạ chanh máu vì ạc miên là nà cọ rương ấy thế con cha nhiệt nhôm bột bò thì sạch dân nâng cất mơ là lâu nâng các bạn đấy dân cất mơ thà là nà để thơ ấy cọ nà này ấy chẳng thơ mơ mơ nè dân cất thà nè nâng mình là o rư gọi đôi bà ông của Lý Miên ấy chẳng là mơ mơ đọa lô phẹt thu sạm mô hạ chênh máu bà ông của Lý Miên nơi tự thơ bạp ấy rương ấy tiệt bà ông hôn bát ấy ấy à lấy cơ nơi lô phẹt thu sạm mô hạ nâng dân tự sọp nè ná nè ná từ từ miên lô phẹt thu sạm mô hạ nâng ô vì miên nè ná tiệt nâng ấy bàn thật tiệt tuông nâng Vipassana bà ông miên Vipassana về nơi bà căn thà lô phẹt thu sạm mô hạ rồi bà nè ní rồi bà nè nô nâng chẳng ai chẳng chẳng ban nơi nông ca để dân tới sạc xa vì xa mà tệ sạc chạ nâng bạc ra mặt sạc chạ ní đầm bây xa xa mà tệ sạc chạ to là tệ xa bò ra mặt dân ạc xa bò ra mặt tế dân ạc xa xa mà tệ sạc chạ nâng thế vật mên để dân hai ở phục mà đai bong ôn con cháu nè ní nè nô vần tế dân mên đăng thần nâng cron để chia xa nà mọt đi nà dân tha này ni này nung mền tên ai ta cara mền tên ấy bạn đây thợ ắt đằng này ắt đằng bản nhạt này ngay sao mà tệ sẽ chạ nung dân mền đằng này nà để cho nên sao mà tệ sẽ chạ ca để dân đằng tha còn tệ son là mọt nung á sao mà cái này đằng ca để dân đằng bò là mặt á hốt đó là đằng ở đây sẽ chạ thua đằng và đây chạ samopa thì thua đằng và đây sân thi á bạn dân đằng sao mà tệ sẽ chạ nung bàn ở dân vừa thả và mất xăm xăm mà tệ sẽ chạ nó to là bột bò thì sạt dân đỏ sẽ cài dựa tịch thệ máu bàn đăng bò là mắt nông chỉ vật nâng chẳng luôn dân nghệ đợt tí con thầy son là mọt tê về ọt miền chỉ sạch và cua đòi bịch và cọt nâng ai anh ban thảo ô son là mọt nâng cứ chân ở vây đầy bịch cứ bò là mắt nâng thầm nua đầy xua vì xăm mà tệ sẽ chạ hay nó bạc ra mặt sẽ chạy nó ná nâng ai anh chân hay nơi khăn ông ca để bột bò thì sạp dân sẽ đập và thua bực nâng và thiên là bót cứ nơi tròn ca thay ra xa chạy nâng chân thơ chạp đau ông bị tầm bồn màu hơi tại dân ruột nơi dọc ngay nâng dân kết thật ca nghe ấy xâm khăn chân ca thay ra xa chạy tiết dân che thay là xa côn che mơ chay côn nhom mi cặp bứ anh tân che mơ côn về phòng anh tân che ngu tức ở côn về phòng nấn cứ bàn đây tha chị đầu nấn bạc cài ấy cho mình côn buồn đập ấy bạc cài nó đâu ghế nó ngay nhầm đòi từ mơ chay thiệt tới chụp nền là hai ngu tức mà mấy ấy giờ mấy nấn cái này trăng lớp vì riêng đây tha che mơ che thay đầm bay mà bình chuyện tha tới dân che mơ che thay ra xa chết rồi bóc luôn anh đai rồi tê đầm bay bình vô là bịa thay ra xa nè dân bậc cai na thay ra xa vây vây xên xên nâng che thay ra hốt đau tới chua kê chết nó nâng anh còn mà vô bà ăn nhá chẳng tờ chẳng phê dê xoa mây ấy ấy nâng bàn tê trọp thầm bát mẹ prạ lôi cãi liệp vô thần nạ bọn xa ấy nâng cứ thà thay rồi xa hay huông huông hay hay anh tiết á nâng anh tờ tam lùm đạp nâng anh thiền nâng huông hay anh thiền huông hay anh nâng chỉ rương đòi tờ thân ạ vì hành
vì hành như mê nén đến và bút ra ông trông xâm đánh xạ kênh cho năng bác xạ vì hành như mê nén chuyện nô chuyện năm mà hệ và đệ bọt thở rút bảo tệ nâng không có bị ưu tiên đến ông ưu tiên ưu tiên bị bà sợ mà nẹ nâng quật vô cả nghe tràn tham ban chơi tàu vọt đó tập bê tới bà bút rõ ông tra sư á đến mạch ban chìa tham màu vọt chẳng là trong bà ông vô rừng đi rừng đô chẳng đó ban bà ông ưu tiên nâng hành đến ông ưu tiên tha sọc khăn vệ tạ tạ sạ nẹ hào tệ kênh trệ sang kha tạ thăm mẹ sạ bà hú sọ tạ sạ bàn sạ kênh trệ bà sạ vì hành nhờ mẹ nén chân nô chân nằm ở hệ bà đệ bọt rũ bào tệ nâng ông ưu tiên thà bà quân đây mình miên còn vó miên thì cái đây sọc bất mê nó nâng cư vợ ông sẽ đạp rừng còn vó rồi bà kê rê vê nẹ kê rộp kruông tiên nâng tới vợ ông ưu tiên nâng bí ca để mình miên còn vó nâng cư miền miền nâng ảnh miền nẹ để mình còn vua nâng miền miền phục bút rõ ông toàn phở ông nâng chia và thiên sạp hời hay ở đây là sao vã ở đây sao vì ca rõ phở ông đề bần tô băng nư sẽ cái đây phở căn o hơi tại sao vậy chia nọc bạch ta cả tăng phút thê sạch xa sạch năng nâng cứ thả o nư a sạch vã ban sầm rách bị chia bay hơi nâng cả tạ cái chào à na sờ vào nâng sắp tay mình miên cùng vò là ấy tay mình miên cùng vò miên thì cái đây sọc này ban bỏ ông một tiền thà sọc hàng vệ tạ ta sợ hào tệ nẹ hào tệ kênh trệ nâng cứ nẹ hào tệ kênh trệ nâng về ọt miên cùng vò nâng ấy cứ ta bộc quân nung miên thì cái đây sọc bật miên sang ca sang kha ta tham mê sạ bộ hữu sọ ta sạ nâng chìa nẹ miên thua ban vì cha rà na hơi hay chìa bộ hữu sốt chìa nẹ chê đăng nâng chân nâng anh chân phở ông truông tra ơi mà mơ lệ sạ kênh chìa năng ta sạ vì hai nhà miên nâng chìa nô chìa nam mà hệ bà đệ bọt giả rù bào tệ nâng cư bộ phụ chuôn đằng lái đây là miên chật bọ thì bọt chọp chìm bẹ rồi mình miền nư khiếp cần tụ cần tình vì hành nhà miền nàng nâng miền thì cái đây cần tụ cần tình chẳng ông tra hai ơi mà mơ sạ kênh giờ nắng miền nư còn vò bạc sạ vì hành nhà miền nàng mà mơ bọc quân để miền còn vò nâng cần tụ cần tình đây cả hai cái nông chật rương đi rương nụ nâng anh chẳng rương để mình ban thai ra xa chật nâng chẳng anh chẳng mình ban thai ra xa chết rồi hốt đo từ miền bị bắt miền bị bắt tam phơi chết nâng cứ chỉ pro cả đây tu tứ chân chỉ pro cả đây tu tứ để ruột nơi bộ tứ cái nông pan che về ri trusel đằng o nâng cứ chỉ bị bắt phơi chết đó chân để phổ biến từ đòi pan chạ về ria nó nghe tu từ bên vị phục lộc nó nghe phổ biến từ đòi pan na để ba atene tiền sập krup kame samicha ấy nó nghe cứ chia vị bát pleasure cái nào đôi chia menu để vị co chia rất cuốt rồi hốt đo từ mình miên sầm liệm bầm bẹ cái nào này đôi bà đa cha ra hay nâng bà niên về xe thệ này thì còn này ấy ấy nè anh nâng rồi hốt đo từ mình miên xâm liệt bằng bẹ anh nâng về rừng vị bạc rụp cái về chút rụp cái nâng đo từ thân nạ đề thà nẹ kia để nô cô chừng cô sẽ nâng nẹ kia nâng cứ bàn đây thà mình miên xâm liệt bằng bẹ nâng anh nâng nhầm nàn lơ mà nó trong mình chuyện thà rương vị bạch nguồn ngô mà đo play cái về ọt miên sầm lị bằng bẹ cho ở đây ọt sầm nữa
อันนี้เวชกูดเพลกายเวอัดสมลีบมเปะเจ้าได้ยังอัดเซลโปรเซลเชื่อสมลีบมเปะระบาดเจ็ดดับบานได้ก่อนใจจนใส่ลังอาเพรนังเสร็จขัง chăm nó chăm thật sớm chia sầm liệu một bẹ rồi bỏ chật đòi xa miền hệ rẽ ao tập bạc lời chật nâng ấy cho đòi từ chật nâng ọt sầm liệu một bẹ nâng ngày nâng mau bị chật nâng việc giảm mạch nâng dân sẽ đạp bàn đấy nó nâng ngày dân sẽ đạp bàn đấy mạch bàn thì chật nâng việc ọt sầm liệu một bẹ cứ ọt sớm nó mau bị chật nâng việc giảm mạch nâng ngày tha luôn anh tôi cũng ơi tha kê tha ơi anh nó mà khẩn bà đây nó bà đôi rừng ra về chia nông về chia đọ nâng khơi này mơn một mình trây từ qua tập bò ấy còn đại diện từ đây đó từ về tập bò nâng khom sầm đay thua phai về chia lược lang bị tô tập bò pan như về ri đầm bay ơi bà rê chia sạp ơi bì rô bà rê chia sạp tới tha tập bò thằng ơn chê anh ơi lâu nó bà tập bò nó không kết tha sầm tay thua ơi bà rê chia bì rô ơi bà rê chia tha mơ về chê anh và tha anh sẽ lạp sát thật liệt nở rô về chê anh ăn nở rô với tới sạp ban chẳng ạ nâng anh cứ việc bắt qua là ca của Brit bảo về chia từng ó bao nhiêu về đây nè đòi chân tới khăn đòi cầm rết miền ở bay coi thứ em là hai em thì muốn tập bao châu về đây chơi với anh sầm lấp tập bao từng ó thì anh làm rồi ổng sầm lấp giang xả hai tiệt ấy rương ra ấy nâng về khăn cào đào tê và đá tùm lê nó cua nâng chào ốt nó sao sạch tập rì nâng cầm để lên vẫn tích tầm bay bình chạy tha vì miền chăng rừng rào nâng chăng ban tha dân kết mơ luôn anh dân kết mơ tới hai ấy ban chia dân miền bị bắt lời chết và bớt từ đôi ba và cam xin xin dân dây cho vẫn nắng ngầm sâu chia chào và cam thuần thua ấy bê chứ nó dân bị cha rồi na mơ hai ấy ban chia chết dân về miền bị bắt đây mình ái dân vía cha nơi ẩm bơ ba ba nữa ẩm bơ đây và bật tới chìa pan như vậy riêng không ca biết biết nè đợt tây á mấy ban chìa dân mình ai vía cha ban là nâng lời chặt á nâng anh đây mình miên nơi xa chia sầm liệp bằng bẹ nâng anh nhằm là lực rừng rồi chia bậc kiệt tha thì bậc kiệt tha phổ man chia phổ mùi bậc kiệt tha thế nào phần niềng về sẽ thệ thị cần này nâng bàn bồ lăng bậc kiệt tha tầm bôn bị rương bị bạch nơi không chỉ vật nâng tha bọt tạ sao kê nà hắn ạch đà khát tạ chặt ta vị sa nhẹ này nẹ kê và cần nạ kê xây chát râu tên tên nẹ vị chạ rị hằng nâng mà kia tha thì mùi đến cứ nhầm cha miền thì cái đây lùm ba nè áp đá o đo chẳng đo xa nâng miền ca chạy đau biệt biên tờ đau thì cái đây sao cái này pro hai tờ côn nâng anh bạch băng chỉ vật nâng anh đã rịp ra bì rương sở lành nè đợt tí hơi chỉ ca biệt biên luôn anh nâng ná rịp ra hồ hai tớ là lấy tờ lọc mà cái lành nâng vinh nâng anh sở lành côn lành na ai nam mũi miên mục mọt kết chỉ vô ai đời xa tật cô khang xà mây nâng rập à nâng tăng vì miên cô nâng mau đời chân tư rất là sờ lành cô nâng ai cô nâng tập tới che ruột và bàn bạch băng chỉ vật tới rồi hốt đau từ vì co chờ rất phụ nhiệt ai
chui mơ chui thai ở bàn rơ bùm ra ruột chênh màu đào sài dung tam phơi ruột để côn nè tiền để tha rồi tiền tên nè vị trả thì hắng á nè rồi tiền nó dùng tiền dùng đào tam phơi nâng để sao về miền nè bọt tạ sao kê na hăng ạp đà nè để khiêm từ đây sẽ đây sao chạm đào nâng pro để miền bị bạt nâng ấy nhé đào từ nạ khét tạ chặt tá khét tạ chặt tá nó cứ cờ lọ chặt tiền là kho sẽ to trường to nó khét tạ nó khét tạ chặt tá nó miền chặt cờ lọ vì sao nhỉ vì sao nhỉ vì sao nhỉ nấy cứ để dân đăng thà sân lóp cờ lộ prao pia vì sao nhảy nâng đây để không tin nấy vì sao nhỉ nấy thầm nua sẽ ấy gần trong nâng à vì sao nhà ni chẳng có bạn đây dừng về tiền đó về tờ kia vì sao nhà này tới bầm bay mặt bầm bay vào ông khạch tạ chặt tá vì sao nhà này thì bạn đây ta cả lọ chặt hơi lên đăng ấy cuột từ mòn ấy đó cuột tới đó từ nẹ kia nua cô chừng cô sẽ ấy nè nẹ kia bạc cân nạ kê xây chạy nẹ kia bạc cân nạ kê xây chạy nẹ kia bạc thả ọt miên xâm lý ổng bẹ bạc cân nạ kê xây chạy nâng cứ thả miên sọ cả trên cả trơn cả nhanh cả nhang ọt miên riêp rồi ọt miên sạch ấy xe rùi bùa lê mưu xa mưu tư đà mong đó ná dân xa máy tới lực hơi nhá nụt xa cuốn mơ sọ cái nhìn cái nhăn cái mơ chẳng tới sọ về phong đôi pri chẳng tới cột mục là ấy cùng bên trên nâng chẳng đó nè cái nhìn cái nhăn bên trên nâng tới là nó ngay hai ta và cân nã kê xây chẳng nẹt kia và cân nã kê xây chạy đấy đã sai dùng tam lời từ nâng đại bình niên bàn bua sầm rách pri à ra hát chế bè ra hòn tay hay nâng bàn rùm lực rương rai nó bồn mà kia tha nâng màu hay nâng mà kia tha tiết rất là cầm sát từ tiết á mà kia tha tiết nâng tha vi thệ nâng cứ vi thầy nâng á nâng hành văn tay dân thì dây bà lấy khlai tha vi thầy nâng hành bà lấy ăn miên vi thầy ấy miên là vi thệ nâng ảnh vì thế sang ca là cô đề sọ sọ xà nế rẹ thầy giá sọ chạc ạ chỉ răng tây là vua xà ní khách bà xá xà mạp bệ tà học bệ bà xá xà mạp bệ tà nâng kia tha tì tì nâng kia tha tì tì nâng tha nhầm đa tam pri sma san sọ sa nê từ khnông pri khmaoi rẹ thề ya sọ tam chọ là ho sang ca ra cô đề sọ đa lơ cầm nô sầm ram đòi ca sri kliền đa ro a ha bò rì phục nâng á o bay chnam điện o bay chnam ạ à, chỉ rắn tây là vua xà nị nâng hơi bệt cả tha lúc bình chúa tha tiện tuông nâng ba bậc cam ao phong đài mến từ rương cuột nâng nằm ao chẳng thế về tiện tuông nâng cam ao phò ban chỉ về đo từ thạ đời tha về phơi đo từ cuột nâng ảnh chẳng về miền bị bắt nông bắt chợ bón về lấy cái này nâng ạ của sao là cam ao phò về lấy chẳng á nàng ảnh đòi chẳng ban về thuần ngô rồi hốt đòi tới cuột nàng ảnh thấy mơ mơ khóc bệ bà xá sầm mập bệ tà khóc bệ bà xá nâng nè prai thả sri kliên đò cai lên chèn nàng ảnh khóc bệ bà xá sri kliên đò cai lên rồi biết đôi miền prai khóc bệ
ปาสิกะวันตะปลายจังอ่ะปลายนู้นเมียนสิกะได้สิเคลียนตะไครเล่งไอ้นี่ตระเนียงโปลท่าขบเปะปาสาสัมมาเปตาสิเคลียนแบบดอลปรวมโดยกาสิเคลียนตะไครเล่งดาวตามปรีขมอยตามชะล่อหล่อตามกลุ่มนัวสำรามกลุ่มนัวได้เกี่ยชาวสำในสำนอลไอ้ไอ้นั่งอ๋อใบชะนำเถียนนังไอ้เรื่องนั่งให้เรื่องนั่งได้จำนาเลิกมาได้จำเป็นเชี่ยตรังได้ท่าเนี่ยเกียปะกันน่ะกะเกยใส่เนี่ยเนี่ยเกียปะกันน่ะเกยใส่จะนั่งคือตรังได้ท่าสอกกับเย็นกับยางให้ได้เนี่ยเกียเหมือนเมียนสมปวดนั่งประหยัดกับท้าโลกปัญญาท่าอัดเมียนอะไรเอาแต่ปะอัดเมียนกาขมาอัดเมียนกาเอียนขมาระเบียบโดยประดาชาไอ้ช่างได้ยังดังเรื่องราวให้นั่งอันนั้นบ้านที่มานึกเคยท่าเรื่องรูปกายนั่งได้อัดเมียนสมปวดได้อัดเมียนขมานั่งเรื่องพลอยจัดโดยขณีเถียนแต่การน่ายังอัดเมียนอะไรเอาแต่ปะอัดใจขมาอันนั้นยังผมเปิดบาปให้เรื่องเทวบาปนั่งมาไปยังอัดใจขมานั่งไงเนี่ยตามปิดเอาไว้ได้ยังเติมขมาเนี่ยปลาขมาสับบร้องนั่นคือบาปนั่นแต่แต่การเพื่อบาปนั่นไอ้เด็กๆชีวิตบ่ได้ยืนเตยขมาเฮ้ยเตยบัดบังแต่ได้สมปวดคือสั่งไปโดยจะยืนเมาบ่นเมาเตียนเตยนาเมาน่ายืนเสียเปียจังนะนั่งไอ้สมเลียบเปียจังนะพอพุทธองค์อันญาติใจวระเตียนนั่งนะนั่งไอ้จังนั่งไปบัดบังเรียงกายนั่งไอ้เรื่องพลอยชัดนั่งอะเวียนเมียนบาปได้สำรับขมาโดยฉะนั้นเตรียมเมียนสำเลียมเปะคือเซลจังไอ้เซลนี่คือเจ้ากากำจัดบังเมียนโดยเจ้าครานเสียเปะสำเลียมเปะบัดบังรูปเรียงกายเตะนี่บาปนั่นเป็นกำจัดบังบาปปีจัดสันดานหนึ่งไอ้โดยตัดเตียงเก็บประหารหนักได้แต่คือโดยนักในก็เซลเซลได้การลางหนึ่งนั่งไอ้บ้านเชี่ยยังรู้นึกเชี่ยเนี่ยเมียนเซลยังซ้อมรุมได้เบียชาได้ยังได้เย่ก็ซ้อมรุมได้ได้ได้เชิงได้ยังทวายบังคุมปรัตนาไตรหมดยังโสดทัวก็ซ้อมรุมได้ซาธายังกรุบกรวงได้ซาแต่ได้เซลนั่งไอ้ฉันยังมันเจตเป็นดาวไอ้บาปโยมอดยังตื่นยีโยได้โยเชิงยังตื่นปรดในอำเภอครอบเซิงๆให้ยังบานไอ้โยมาทายกุมเปรียบได้นั่งเป็นละสัตว์บาปมั้งเวอัดซ้อมอ่ะอัดซ้อมในยังในจมูกนั่งเปรียสุดทบไปเจตได้ที่วัดรามตะทายบังกุมปวดจะกี่เยี่ยปวดปวดติดปรดเปรียมหาใจได้ไอ้ไอ้นั่งได้ยังอัดเมียนเสลไปอัดซ้อมรุมโดยเชี่ยละมั่วใส่มองสมาวกรกจังเถอะไปตื่นอ้อยตีกันไหลนั่งเถอะวิ่งจังเถอะตอนเลยยังเมียนเสลเมียนเสลเถอะบานซ้อมรุมน้องกาได้ยังในขนมตีวัดรามในจิ้มมวยนั่งประซองในจิ้มมวยสะเปรียมจารีได้จิ้มเนี่ยเมียนเซลได้จิ้มซับรอได้จิ้มมนุษย์ละอ้อยยังเตยได้จิ้มมนุษย์ละอ้อบานรัวในเตยสะซ้อมนั่งไงจันเฮ้ยโดยเชท่ายังเมียนเตยดักบาดโลกจังเดือดต่อเตยยังดับบาดโลกรุ่ยเต้ยังไทยระซาสำอาดเลี้ยงตกไอสูรบูลก็มาโยมาบริโภคจะโบกจะบอลน้องครองครูซายังตกสำรับแต่ดับบาดโลกจังเต้นะนังเองเวดับบาดโลกจังเต้สลับเรียไอไอนั่งดับบาดโลกนั่งยังปราบพระได้สิกได้กูรุบอัดโยมาปราบพระจะโบกจะบอลเต้ตัวยังดักบาดโลกยังเติร์ดดอกกระตงใบด้ายังอัดโยสลับเปรียดูดักเตะกับเอาสมาดังโลกแล้วยังโยดได้จับดักเตะปวดนั่งไปสำรับปูอ่ะมนุษย์ไอ้เซ็งในตามทุลีได้ไอ้ยังเติร์ดยังนามิงไว้ได้ยังตุกหมดยังโสดทัวร์รอไงเนี่ย
dân vô mặt nâng tư này dê vệ chơi tôi chỉ rất xóm thế nâng ảnh về mình xóm mới nói của mặt dân tục sổ thua dân trớ tế rẽ xa xa vệ xâm đây này dê ở miền xa tức là nâng bàn xóm mặt dân vô mà sổ thua đại chương dân nâng bà dân ở bạp vô tập ra tới xóm nâng dân vô mà bọt chương ao cài phai bằng cung bà đại rửa tế vô rồi bọt nâng về xa màu cổ rộp chẳng ngô nâng anh chẳng bán dân trở rẽ xa đầy dân trẻ đàm nâng đầy xâm rạp xâm bia thay vâng cung bà nâng ai miên xe lạc rục ruông thay rửa xa ai bán là ô chẳng tờ chẳng nâng anh ai bà bạp về chết nâng miên vì nây rục ruông là ít là ôn mọt chọt tờ tiệt nâng anh đôi chìa bà hoa đầy xâm rạp tờ tui chẳng hăn ấy chẳng cứ tha miền vị này cướp cướp điện vị này cướp cướp sập cướp từng ao nâng ảnh tăng ta pi sang kia thì xe hô hai mao đầm bay ơi miền bờ hoa nâng ảnh giang xóm rum thay thô nông ca từ tuôn nữ chẳng ham bận bạc nâng ảnh điện mình ai prapra đây ấy nâng từ đòi tô đòi cửa rụ ca bát là hụ ca bắt ấy ấy tập sen sen tê bờ thả miến và nhập chùm rê hỏi sát rạp chùm rê liếng đòi ca phổ prất tam rê vì nấy nó ngồi sát đầm bấy tục đáy nâng tự tui chẳng hành nâng anh thì nâng cư phổ bút trung này nóm thì anh trung rụng lực chẳng anh thì rạp bạp về chết đề chìa xa mà nạ nâng miền ca và bật tới chia và đệ kia cả chia sẻ bọn nâng anh thần hay chấm bùa niên về sẽ thầy ní rừng rái bồ pi kia tha nâng tới có ban chua presama sam put thần ban bồ tha nhầm cha ban đã tới chùa Presama Samput nơi nơi cô Mỹ Thọ La nâng anh Paul tha nâng à hằng Tisva nè Samput thang nè cơ răng mỹ thờ lăng cả tăng nè phở ông gặp bông tè đại diện bân ở bát nè khăn ông nè cô mỹ thờ la nâng anh chẳng tên là nâng anh chẳng tới bàn phô lâm bì côn phía đà miên bộ phía nâng nè trăng đề thà ạ à, toàn tá tệ mê ta răng và ông truông chỉ nè tu miên nữ bậc quân đề mình toàn miên ca ập rum tu miên à tàn tà năng tà mê tà răng nâng và ông chỉ nè tu miên nữ bậc quân đề mình toàn miên ca tu miên sam put thăng ạ cả tao phệ giang và ông truông tra đăng đòi bập bì mình miên thấy ông pí tì na nâng ai bàn phô thà bàn chú Presama Samput chẳng á và các quân bỏ phở ông nâng anh chẳng hơi đòi phút thiên nụ khiếp chẳng còn để bàn chú phở ông bà nâng sắp tê bắt chút mỏng cái này đòi phút thiên nụ khiếp bà hạt gà thá bà rạp bắt chút vô ô bạc này say bon ba rà mây bông pinh máu chẳng pinh máu cực rõn bàn khơi phở ông cứ là xoang thơ chẳng mỏng chẳng nâng ảnh bàn phô tha xạ chất tăng và đệ lạc thiền nè bàn nơi chất pro ở đây thăm ở đa làng vinh xạ chất tăng nâng bàn đăng luôn làng vinh rồi tới có bàn vai vùng cung bỏ ông nâng ảnh châu thờ rốt bỏ ông nâng vòn tị tòa nè ốc bạ vị sẵn vòn tị tòa nè vòn tị tòa nè ốc bạ vị sẵn thì ta bàn thoai